municipal board atum aphan baidong. Lahai abang ke je municipal board atum si kechokche. Town committee atum. Latum ke amethang ko-an ma revenue ateng pensi alangtum independent. Latum ke self government, amethang si government asosala. Lasi alangtum si appointment elong long si bang 100 pidet, bang 450. Lapen la dorma kipu latum. Seta un-an ke netum council pen si rapdun bomlo. Karbi Anglong District Council aphrang ke United District Council pulo. Laso ahut Vosik 23. Halaso ningkan 1952 aningkan si pen. Kachari, Solajong kachari ajakong kachenong. Aphi vangbom vangbom pen itum aphan ako District Council itum aphan pilo. Laso aphi ke Autonomous Council lo. Mo ilitum aphan 25th, 16th amendment lo pulo pen lake European Council ko. Laso aphi abang ke latum along ke Article 2 implement lo pulo pen lake Autonomous State ko. Autonomous State implement det pen aphi along ke separate state nang implement Article 3 along ke lake separate state ko. Lasi ilitum isivet eklaivet dolo pulote ilitum chun. Karbi Anglong ko-an ma keklem keklem ke aphrang aphrang a-CM pen chenglok mangin. Neli jok pana jok damde damde maitan neli than. Lasi mane abang ke kamchet, bomchet tahai, mane ke batchet tahai. Seta sob ke Karbi Anglong arat aphan si klem. Lasi ilitum dak pini abang ke party dhorom song chipang pipin. Lake BJP a-party ta dolo, Congress aphan ta hanglo, ASDC, CPIML aphan ta hanglo. La recognized political party an aphan ke hanglo. Je APHLC ke recognized political party kan si hanglo. Si recognized political party aphan ke hanglo. Organizations kedo-an atum aphan hanglo. Song kedo-an atum aphan hanglo. Lasi pini kechengsi abang ke pini nime arni abang ke je rong asong atum aphan Solajong kachari ajakong, TVDC, Traditional Village Development Council, laso appointment piponlo, la piponlo along para throk constituency pen 198 atum aphan ta pini in charge appointment pilo. Lapen ke ako bang 1000 bak doji nelitum non chiklo yo na pilong ke pilong. Higher secondary dolang ako, high school dolang, lapen LP school ta dolang. Bangrumpet pen bang 1000 susi nelitum non interview an dalo. Lapen non form abang ke, dak abang ke 93% ke angling atum si longlo pusi, Karbi atum si longlo. La than abang nelitum nangpilo, lasi non ako LP along tame 131 pilang, high school, ME school, high secondary bangrumpet pen bang 1000 susi non prapjin pen appointment. Sir, la pini la hala bainong alam aputhak sir, penang an atum aphan ke chiklo jon throksi chiklo jon kre puson puson ko, la department, education department along. Education department. Venture atum aphan sir. Venture school ke all Assam ke, ke lake ban. Ban. Nesi dak ke GIA si hangdom si bom kajinso. Nangtum lang all Assam pen ke lake education minister pangdak pon-etlo, chief minister pangdak pon-etlo. Ningkan kethom, ningkan kethom phli aphrang mati venture school ke ban. Pavedetlo. Seta neli si ako latum abang ke kachiningri pi chief minister aphan. Si kachiningri pensi GIA pensi atum aphan totally si latum aphan pibomlo. Lake nelitum si dak aphan nelitum aphan consideration si latum aphan loksi venture school pensi ningkan isi 61 crores nangji. Non ke nanglitum le labang padokok ma? Neli lang non ke budget avedet lang ke. Budget non last August, July pen itum pe pass po, laso aphi August pen ke laso payment. Tangte la municipal board? Karjuchuje alam che pu helo nangli kibom. Uno ahut ka development ke lake sabun-edet te mati sitame jasemet rat atum akar-i abang ke ala pending bill, pending bill contract. Mata pilap po. Non amat ala August achiklo ke so abang ton ke piat.